Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahasiswa sebagai pressure group atau kelompok penekan merupakan sebuah entitas atau kelompok yang mempengaruhi perubahan-perubahan rezim yang ada. Pergolakan antara rezim dan juga pergolakan gerakan mahasiswa begitu kental. Rezim demi rezim pernah jatuh akibat pergerakan mahasiswa untuk mengkritik rezim dan juga membawa perubahan. Bung Karno ketika masa Orde Lama berencana untuk membubarkan Himpunan Mahasiswa Islam atas desakan PKI. Namun atas dukungan dari publik untuk tidak membubarkan Himpunan Mahasiswa Islam, akhirnya Bung Karno tidak jadi untuk membubarkannya melalui Kotrar, Komando Tertinggi Proletarian Aparatur Revolusi. Kemudian seiring berjalannya waktu, pergolakan mahasiswa terus terjadi untuk mengkritik rezim Bung Karno ketika itu. Pasca Gestapo, Bung Karno dinilai melakukan intervensi atau melakukan hal-hal yang membuat Gestapo itu terjadi, dan kemudian ketika masanya Bung Karno akhirnya dijatuhkan, akhirnya rezim Orde Lama jatuh dan berpindah kepada rezim Orde Baru di pangkuan Soeharto atau Bung Harto. Kemudian rezim Orde Baru pun tampil di kalangan gerakan mahasiswa yang ketika itu ternyata banyak sekali persoalan-persoalan baru yang kemudian muncul di tengah-tengah pergerakan mahasiswa. Tentu saja kita mengetahui maraknya di rezim Orde Baru, yakni maraknya korupsi, maraknya kolusi dan juga nepotisme atau kita kenal dengan KKN begitu merajalela. Dengan itulah pergerakan mahasiswa kemudian turun lagi ke jalan menyuarakan kritik-kritik pada rezim Orde Baru. Nah, akan tetapi rezim Orde Baru di tangan Soeharto melakukan sebuah upaya untuk memberangus gerakan mahasiswa dengan menerapkan penerapan normalisasi kehidupan kampus atau Badan Koordinasi Kampus yang kita kenal sebagai penerapan kebijakan NKK-BKK. Dengan itulah justru daya kritis mahasiswa itu pun mati, dan daya kritis itulah yang sebetulnya mampu untuk bisa merubah rezim-rezim yang ada. Nah, kemudian kita melihat bagaimana reformasi itu bergulir setelah tahun 98 pergolakan mahasiswa terjadi, kemudian Soeharto tumbang, rezim baru di masa reformasi pun tampil. Mahasiswa ketika itu kembali muncul ke jalanan akibat adanya permasalahan-permasalahan yang terus bermunculan. Korupsi, kolusi, nepotisme, kemudian adanya kerjasama rezim dengan asing dan asing. Kemudian adanya penjualan BUMN kepada asing dan seterusnya yang membuat mahasiswa pun gerah, dan ini menjadi sebuah pengkhianatan rezim kepada amanat reformasi. Kali ini kita melihat mahasiswa kembali turun ke jalan di era Jokowi misalnya. Akan tapi sayang, seribu sayang, karena adanya Perpu Ormas nomor 2 tahun 2017, maka Perpu ini merupakan Perpu yang dapat memberikan potensi yang luar biasa untuk mempersekusi aktivis mahasiswa, memberangus gerakan-gerakan mahasiswa yang sangat gamblang untuk bisa menghentikan adanya intervensi, adanya kerjasama antara rezim dengan komunis, rezim dengan partai komunis, rezim dengan Cina, rezim dengan Barat, rezim dengan asing dan asing. Maka kita juga melihat bahwasanya Perpu ini juga bisa membungkam idealisme mahasiswa yang kritis itu. Dan inilah bukti bahwasanya di era inilah constitutional dictatorship atau kediktatoran konstitusional ala Jokowi itu diterapkan. Maka saya sebagai mahasiswa UGM dan juga sekaligus aktivis Aliansi Silaturahim Jogja bergerak menyeru kepada kawan-kawan sekalian, khususnya kepada Ketua BEM, Senat, Gerakan Himpunan Mahasiswa Islam, dan seluruh gerakan mahasiswa yang ada untuk bersama-sama menolak Perpu Ormas nomor 2 tahun 2017. Dan juga kepada pemerintah, kepada Mahkamah Konstitusi, kepada DPR untuk juga menolak Perpu Ormas nomor 2 tahun 2017, atau sejarah itu akan terulang dan rezim akan kembali jatuh di tangan pergerakan mahasiswa. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.